Díorú bhchairde, inneamh spána má ruite ce chu Soilse Spórtúla a dhéanamh. Bhfuil tú ré? Seo a bhaith sa tastal wet. Heitleáin, paint agus scúb féintala, Soilse agus siosúir. Heitleáin, céim a hían. Cahar na heitleáin a féintal. Fach se go deas iad a féintal in nachnaí éagsúla ach fút atá. Tuige sé seo beganín ama ach bí faideach is baint soltas. Héischuit iad a lug a féintal fágad trimúiad ri bh géad chéim eile. Céim a dó. Dín gear beg ar chuile etzán mar atá á dhéanamh amsa. Céim a trí. Inis tu sé nághait de Soilse a chuigeáil is iad a náthú chríd na heitleáin. Díon cínte gúil cúpla solas a chuile heitleáin. Ba sé seo dúchlánach go leor, go neirí leat. Agus sin é. Mathú! Nach raibh sé an éasca go dó snásachar in na Soilse. Slán leat!